Selâm aleyküm, yayında Haberler programması, studiyada Yevgeniya Bekunova çalışa. Bugün böyle vaqalar aqqında ikâye etecekmiz. İşğalci ve Rusiye mahkemeleri apis müddetini uzattı. Kiyevde Quranı oquyıcılarnıñ yarışı keçirildi. Qırımtatar yengil atletika sportçısı altın mukâfat qazandı. Uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi, ekinci Aqmescit gruppasınıñ sekiz figurantı fevralniñ on beşine qadar apste qalacaq. Bu kadrlarda siz olarnı mahkeme zalına ketirgenlerini köre bilesiñiz. Vatandaşlarına qol tutmaq içün mahkeme yanına olarnıñ aqrabaları keldi. Bizim imayemiz altında bulunğanlar Ukraina vatandaşları olğanı içün olarğa nisbeten dördünci Jeneva konventsiyası qullanılmaq kerek olğanı aqqında ayttıq, lâkin bu mesele asla diqqatqa alınmadı. Bugünki makemede ve Rostovdaki makemede de apis müddeti uzatıluvı boyunca şefaat bergende, imaye altında bulunğanlarnıñ sağlıq vaziyeti boyunca taqiqat malümat vesiqasını bermey ve qorçayıcılar ile adliyeciler buña diqqat celp çekeler. 2019 senesi mart ayından berli tutuluv şartları sağlıqlarına menfiy tesir etkeni er kes añlay. Bu işniñ figurantı Ruslan Suleymanovnıñ apis müddeti üç ayğa uzatıldı. Kadrlarda Ruslan Rostovdaki mahkemeden çıqarılğanını köresiñiz. O, fevralniñ on beşine qadar apiste qalmağa devam etecek. Başında mahkeme açıq edi, bizni kirsettiler, amma oturışuv devamında teqiqatçı mahkeme ketişatınıñ qapatıluvı içün şefaat berdi. Mahkeme bu şefaatnı qabul etti ve bizni çıqmağa rica ettiler. Qarar ilân etilgende de kirsetmediler. Siyasiy mabus Ümer Şabanovnıñ basımı köterildi. O ayaqqa turıp olamaydı, acele yardım çağırdılar, bu aqta Qırım birdemligi haber etti. Mabus aqrabalarınıñ sözlerine köre, onıñ yürek hastalıqları, arqasınıñ ağrısı ve basım meselesi bar eken. SİZOnıñ memuriyeti tibbiy yardımnı berilmey. Hatırlatmalım ki, noyabrniñ sekizinde işğalci Aqmescit mahkemesi fevralniñ on beşine qadar bu işniñ daa yedi figurantınıñ apis müddetini arttırdı. Martnıñ 27-sinde 24 qırımtatarlarnıñ evlerini tintilgen edi. O vaqıt işğalciler 23 qırımlını tevqif etti. Olarnıñ arasında Mamaq köyü sakinleri Ruslan Suleymanov, Cemil Gafarov ve Farhud Bazarov, Aqmescit sakinleri Rustem Şeyhaliyev, Tofik Abdulgaziyev, Bilâl Adilov, Rustem Seythalilov ve Şaban Ümerov. Aprelniñ on yedisinde Qırım sıñırında Raim Ayvazov tevqif etilgen edi, soñra onı bu gruppağa qoşuldılar. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi ekinci Aqmescit gruppasınıñ figurantı Cemil Gafarovnıñ vaziyeti fenalaştı. Bu aqta bizge adliyeci Rifat Yahin ayttı. İlâclarnı yibermeyler, demek, oña barıp çıqmay. Polisorb, meselâ. Bu toz ilâcnı Rostovdaki SİZOsında qabul ete edi, mında ise onı tasdıqlanğan vesiqalar yoq, o ruhsetsiz dep almaylar. Onıñ hususiy işi bile bar, Rostovdaki tahqiqat izolâtorından mında er şey yollanmaq kerek edi, anda bu ruhsetlerniñ episi bar olmaq kerek. Rusiyeniñ Qırım işğali bağlı eki rezolütsiya yılnıñ soñunace Birleşken Milletler Teşkilâtında baqılmağa planlaştırıla. Bu aqta Ukrinform informatsion agentligi haber etmekte. Ukrain eyyetiniñ içinde qırımtatarlar da iştirak etecekler, amma eyyet azaları daa belli degil. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov namzetler içün Mecliske kimse muracaat etmedi, dey. Şunı hatırlatam ki, daa evel Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Assambleyası Qırımda insan aqları bozuluvı aqqında üç rezolütsiya qabul etken edi. Rusiye onıñ şartlarını yerine ketirmedi. Qazahistan Qırım işğalciler inen on million dollarlıq kontrakt imzalamağa qarar bergen. Qazahistan temir jolı, demiryol magistral operatorı, Keriç maqas zavodınıñ maqaslarını satın almağa istey. Daa evel 2017 senesi Rusiye onı qanunsız şekilde adını Keriç metallurg kompleksine deñiştirdi. Qazahistan episi bir Rusiye Federatsiyasınıñ tesiri altında buluna. Bunıñ içün Rusiye Federatsiyasına qarşı işletilgen er bir sanktsiyalar Qazahistanğa qarşı da işlete bilecek. Amma böyle olmaycaq, çünki Qazahistanda Ğarbiy Avropanıñ büyük biznes menfaatları bar ve özüne qarşı bir kimse bir şey yapmaz. Dünyanıñ bir qısmı, hususan Rusiye Federatsiyasınıñ şarq tarafı, Qırım Rusiyege ait olğanını da bir kere köstere. Kiyevde keçken Quran qıraatı yarışında em balalar, em de yetişken insanlar yarıştı. Eki kün devamında Kiyevdeki İslâm medeniy merkezinde yarışlar keçirildi. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etmege teklif etem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. On yaşındaki İslâm Çauş eyecanlana. Quranı Kerimniñ beş cüzini, yani bölüklerini qıraatı nominatsiyasında yarış keçe. Yarışqa bir aydan ziyade azırlandım, dey. Yahşı netice köstermek içün ezberlegen satırlarımnı evde ana-babama ve camide şeyhlerge oqup bere edi, dey. Quran ile ve onsız defalarca oqup, mında kelip tekrarlay edim. Eki kün devamında Umumukraina Quranı Kerim oquv yarışında çeşit yaşta olğan seksenden ziyade insan iştirak etti. Olar arasında arap devletleri, Tacikistan ve Özbekistandan kelgen talebeler ile ukrainler de iştirak etti. Yarış qaidelerine binaen, jüri azaları Qurandan alınğan bir satır oqup başlay, iştirakçiler ise onı devam ettirmek kerek. Ğalebeler bir qaç kriteriyler esasında saylandı. Bizde tecvid degen husus bar, bu Qurannıñ doğru oqumaq demek. Bu birinci kriteriy. Ekinciden, eger o toqtatmasa, eyecanlanmasa, güzel ve dülber oqusa, bu müsbet sayıla. Ve, elbette, iştirakçi sakin olmaq ve dülber oqumaq kerek. Qıyınlıq ceetinden qıymet kesilgen beş seviyede jüri azaları ayrı üç ğalipni sayladı. Eñ qıyın seviye, Quranı Kerimni ezberdek bilmek. Bu nominatsiyadaki ğalebe qazanğanlardan biri on sekiz yaşındaki Camal. Onıñ aytqanına köre, o bir ay azırlanğan. 634 saifeni ezberlemege oña tecribe yardım etti. O, böyle yarışlarda bir qaç kere iştirak etken, öz ğalebesinen ğururlana. Öyle olğanı içün Allağa şükür etem. Ruslan Halapov, İrina Soroka, haberler, UA Qırım. Qırımtatar paralimpik sportçusı Lilâ Acametova Dubai şeerinde yengil atletika dünya çempionatında altın mukâfat qazandı. Bu aqta Ukraina saqatlar boyunca milliy komitetiniñ matbuat hızmeti haber etmekte. Lilâ Acametova 100 metrelik çapuvında eñ yahşı netice kösterdi. Ukraina milliy taqımı iştirak etken 122 devlet arasında mukâfatnıñ miqdarı boyunca ekinci yerde ve altın mukâfatlar boyunca üçünci yerde tura. Halqara paralimpik çempionatı noyabrniñ yedisinden başlap on beşine qadar devam etecek. Bunen ise men sağlıqlaşam, studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Bizim saifemizge qoşulmağa unutmañız, körüşmek üzere.